San Juan Kapitulo 5. Kalpasan daytoy, napan ni Jesus ejay Jerusalem tapno dumaray iti maysa fiesta dagiti Hudyo. Iti asidag tirwangan dagiti karnero, adda pagdigusan alima ti arkuna. Mauawagan daytoy iti bitsata iti pagsasao ti Hebreo. Iti linong dagiti arko, agiidda ti adu masakit, dagiti bulseg, pilay ken paralitiko. Ururayan dati panaggaraw ti danum, tapasaray bumaba ti maysa nga anghel ti Apo iti pagdigusan ket kiburan na ti danum. Ti umuna kadagiti masakit at tumapog iti danum kalpasan ti panakakibur na, maagasan iti anyaman na sagsagabaan na. Aday di sadyay ti maysa a lalaki at 38 a tawunan a masakit. Idi makita ni Jesus ti lalaki a nakaidda ket amuna a nabayagan na masaksakit, kinunana kenkwana, "Kayat mo ti umimbag?" "Apo," kinuna ti masakit. Awan ti mangitapog kanyak iti pagdigusan apama na makibur ti danum. Tanoy rubrubat ko pay laang ti mapan, adda nakatapugan. "Bumangon ka," kinuna ni Jesus. Bagkatom ta iddam ket magnakan. Naimbaga na dagos ti lalaki. Binagkat na ti iddana ket nagnan. Aldawa pa naginana idi mapasamak daytoy. Isut gapuna a kinuna dagiti pangulo a Hudyo iti lalaki a napaimbag. Maiparit nga awitem ti iddam iti aldawa pa naginana. Imbaga ti tao anang paimbag kanyak a bagkatag ti iddak ket magnaap. Insungbat ti lalaki. "Siya sino daytoy a tao a nagkuna a bagkatag ti iddam ket magnaka?" Sinaludsod da. Ngumsaan nga mo ti lalaki no siya sino tinang paimbag kenkwana, gaputa adu ti tao iti dayta a lugar ket pimmanawan ni Jesus nga awan nakadkadlaw. Iti saan na mabayag, nasarakan ni Jesus ti lalaki jay templo. "Kitaem, naimbagan kan," kinunana. "Di ka agbasolen, amangan no addan to dakdakes a mapasamak ken ka." Pimmanaw ti lalaki ket impakaamuna kadagiti papangulo a Hudyo ani Jesus gayam tinang paimbag kenkwana. Gapu iti daytoy, rinugyan da nga indadanes ni Jesus agsipud tanang paimbag iti aldaw a panaginana. Kinuna ni Jesus kadakwada, "Agtartrabaho ni amak aging gaita, ket masapul met nga agtrabaho ak." Gapu iti daytoy asauna, adadamanen ti pinget dagiti Hudyo amang papatay kenkwana, ta saan na lang nga sinalungasing ti linteg ti aldaw a panaginana, ngumimbaga na pay nga ama na ti Dios, ket iti kasta, impada na ti bagina iti Dios. Isut gapuna a kinuna ni Jesus kadakwada, "Ibagak ti pudno kada kayo. Awan ti maaramid ti anak a bukbukod na, no di lang ti makita na nga aramiden ti ama. Tati anyaman nga aramiden ti ama, aramiden met ti anak. Taayatan ti ama ti anak, ket ipakita na kenkwana ti amin nga raramiden na. Ipakita na kenkwana dagiti aramid a daddadakkel pay ngem dagitoy, tapno agsiddaw kayo. Takas iti panamagungar ti ama kadagiti natay ket biagan na ida, kastamat at ti anak ikan na iti biag dagiti kayat na nga ikan. Saan na mangukom ti ama? Inted na iti anak na tinaan-anay akalintegan a mangukom, tapno padayawan dagiti amin na tattao ti anak akas iti panang padayaw da iti ama. Ti saan namang padayaw iti anak, saan namet a padayawan ti ama anang ibaon kenkwana. Ibagak ti pudno kada kayo. Ti siya sino man adungeg kadagiti saop, ken mamati iti nang ibaon kanyak, maaddaan iti biag nga agnanayon. Saan to na maukom, no di ket nalasat nan ni patay ket simregan iti biag. Ibagak ti pudno kada kayo. Adtuyan ti tiyempo a mangeg dagiti natay ti timek ti anak ti Dios, ket agbiag to dagiti makangeg. Tati ama met laeng ti pagtaudan ti biag. Pinagbalin na met ti anak na a pagtaudan ti biag. Katintednan iti anak ti turay a mangukom, agsipud ta iso ti anak ti tao. Diyo pagsiddaawan daytoy, ta umayan ti tiyempo a dagiti amin na natay nga adda kadagiti tantanem, mangegdan to ti timek na. Agungardan to ket rumwarda kadagiti tantanem da. Agungar to a maipaay iti biag nga agnanayon dagiti nagaramid iti naimbag, nga magungar to a maipaay iti panakadusa dagiti nagaramid iti dakes." Intuloy ni Jesus, "Awan ti maaramid ko iti bukod ko apan nakabalin. Mangukumak laeng kasi baga kanyak ti Dios, isut gapuna analinteg ti panangukum ko, ta saan at ti pagayatak ti aramideg, no di laeng ti pagayatan ti nangibaon kanyak. No saksiak ti bukod ko abagi, sana maawat ti saok kas pamanagneg. Ngumata sa bali amang panagnag kanyak,
ket amok apudno ti ibagana. Nang ibaon kayo kadagiti mapan kan ni Juan, ket pinanaknakan na ti maipapan iti pudno. Saan ko ang masapol ti pamanaknak ti tao, nga mibagak daytoy tapno maisalakan kayo. Sumsumged ka nagranranyag asilaw ti kayarigan ni Juan, ket iti apagbiit, kinayatyo alinakam ti lawag na. Nga madaagsak si kanyak anang nangruna ngem ni Juan. Isu dagiti aramid ko nga impaaramid kanyak ti ama. Dagitoy nga aramid ti mangipakita nga imbaonnak ti ama. Ket ti ama anang ibaon kanyak, panekneken na met ti maipapan kanyak. Diyon nangeg ti timeg na wenno nakita ti rupa na, ket saan nga agtalinaed ti sauna kada kayo, ta diyo pay patyan ti imbaon na. Ad-adalon nyo dagiti sursurat agsipod ti ipagarupyo a masarakan kadagitoy ti biag nga agnanayon. Ket dagitoy metlaeng a sursurat ti agsao maipapan kanyak. Ngem diyo met kayat ti umay kanyak tapno agbiag kayo. Diyak sa pulen a padayawan dagiti tattao. Ngem amammo kayo ket ammok nga awan ayatyo iti Dios. Imayak iti turay ni amak ngem didak inawat. Nupay kasta, no adda umay iti bukod na aturay, awaten nyo. Agpipin na dayaw kayo, ngem diyo met kalikaguman ti pamadayaw nga agapo iti maymay sa Dios. Kasano nga rod ti panamatiyo kanyak. Diyo ipagarop nga idarom kayo iti ama. Ni Moises anang ital kanyo iti namnamayo ti mangidarom kada kayo. No agpaysumet laeng anamati kayo ken ni Moises, pinati dakmet kuma, ta nagsurat iti maipapan kanyak. Ngem no diyo pinati dagiti insurat na, kasano ti panamatiyo iti saok.